Cov no mas no me, me vam tiag tiag. Cov no lawv zib me, zib me mas noj tsis tau mas tau muab tuav los. Qaug kiag. Noj zib me mas txua ib tug pas yaj nqus no, noj zib me nej cov tsis tau paub noj xyaum. Zib no tias, tom cas koj lub tais loj los. No no tsis tau. Ua yog, mas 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 tso, vam ua tau, vam ua tsis muaj pas mas. Cov no kuv peb yog txiv tub kiag xwb los noj zom zem lawv. Muab tso pas cov tais coj tso no. Ib leeg ib tais taum kom tob nce, kua ntau luaj ua yug. Haus cov hauv. Ib tug ntawd ntawm no. Tus tom no nws tsis paub noj, nws dig do dig no xwb tsis paub tias noj qhov twg tuaj li tus no na. Tus no kuv tus tub hlob. Nej ntsia seb ntawd pov tseg tas nej ntsia. Cov no cas ua luaj tiag. Lawv me mas tus noj no, tom tom. Cov zib me no zoo noj tshuaj lawm, noj tsoov covid lawm yog no na. Ua yug ntau tiag tiag li. Nraum kua zis tiag ua yug ua yug. Tsis hais li no, xub no vam tiag tiag, xub no kuv suav ntsoov tau 10 xyoo nyob tau kuv daim teb lawm no. 10 xyoo mas, hnub no tej yuav tau 10 xyoo li ib dag nkaus. Yav raj no, yav no ib dag nkaus. Yav no ib dag nkaus, tseem tsis tau tev kiag. Yav no mas muab txiav xwb. Thooj no thooj loj tshaj plaws. Thooj nrad, thooj nrad kuv tus tub ntxawg. Tshaj plaws thiab lawv. Lawv noj lawv yeej tsis khuv xim li vim ntau dhau na, hauv no mas yeej pawg lug daj rhuv no xwb nej ntsia kwv tij saib xwb. Npaj rab riam no pas leeg. Txhob muaj ko mas. Nqus seb nqus txhob no. Txhob li tsis noj. Tej niag ka tom no cas tsis huv kiag. Noj txaus mas muab do dig ntsia tus tub no no nws ua li. Me mas loj tshaj no. Ho kuv mas ib txwm mas zib me kuv yeej tsis xis kwv tij kuv na. Qhov tias mas tsis tau pas nqus xwb. Qhov tias mas nws tsis txawj txua pas nqus xwb lauj. Qhov tias tiag na. Ib txwm kuv yeej tsis xis os, kuv na kuv mas kuv yeej xis xis noj zib mus xwb. Niag tuav maiv tsis tau tes haus qhov nyuag twb lawm. Hmo no nej tsis tuaj, hmo no peb los tiag tiag, peb mas tsis muaj dab tsi, hmo no ho zom tsev peb tuaj no tho me thiab tuaj tho ib nyuag xub mus no tab sis muaj ntau yam hauv thiab peb kuj ntshai thiab tab qhov zom tsev mas yeej ho tsis muaj ntau thiab, qhov muaj ntau mas yog cov lawv tias me no na, me mas ntau tiag tiag, xub me no tau 10 xyoo nkaus nyob tom daim teb no, teb dab tsi no tsis nco qab lub npe lawm, suav ntsoov tau 10 xyoo nkaus lawm. Vam tiag lawm. 10 xyoo mas cov nas muaj ib dag. Nyob teb tom coj kuv tus hlub tuaj nws txawm tsis kam. Nws muab tau ib xub me kuv yug. Xyoo ntawd thiaj pom xub me. Noj zib me yeej noj no xwb os, tuav rawv ib tug ib leeg ib tug kais no mas nqus mas yus thiaj tsis tau phuam noj kwv tij os. Nej cov tsis tau paub vam koj tais noj tsis tas, nqa mus poj niam me nyuam noj. Yog tuaj ib hmo nkaus tsum nqa qho tab vam, koj qee neeg dhau vam na koj na. Qhov mas tas qhov mov xwb, qhov mas taum tsis tau. Muab xav xav los qee neeg thiab tsis noj. Kub koj kuj ua qee neeg them na kub na. Zuaj mas kua si laws xwb. Qee neeg mas npaum no xwb. Lawv mas noj qee neeg tiag. Nqa kiag thooj no mus rau tus pab niam tub. Muaj tej tus noj no nej ntsia na, noj zib me noj no tab sis noj huv kawg os. Lawv kua mas rhuv dub nciab. Pem thoob nqa cov no tuaj tsaug nej tsis noj. Zib me mas tso cuag no xwb. Toog tau muaj kom ua. Cov no muaj txog thiab. Zab tib xeev laus na. Meem ua li ko pov tseg mas. Tsis tas noj li os. Tus txiv, tau ua ko ces liab. Txhob muab nyem no qhov koj mam txhoj puab, tsov tom txhoj puab. Yog no peb qaug zib me. Nti tsis los li. Lawv yog no qaug zib me tas ne ntshe muab ua li. Ces nqa qhov no mus tsev na. Zib tseem xwb. Nqa mus tsev. Mov xwb. Pub koj tus dab tsi? Cov no nws twb pais tas ne. Ub, tsis cas cov zib tas tes kaj ntug nej ua tau li os, tsam niag maum ib twb pais lawm os. Txhob ua ko, cas ces txhob los kuv teb kiag lawm. Tua lub twg, tua muav hais li xwb, nej ua qias neeg dhau.